She is your essence, your energy. A force of nature that helps you on every jump, every run, every punch, and on every breath. Leste, the water that comes from nature. It is naturally pure and full of natural minerals that help you to live healthy. It's part of us. It's the best choice for the ones that we love and for a healthier family. Drink natural, drink Leste. Loron di'ak ba maluk rona-na'in sira hotu ne'ebé daudaun ne'e akompaña hela live streaming husi Ajénsia Tatoli IPN nian. Maluk rona-na'in sira hotu, fila fali ho ha'u, Hortensio Sanches, iha programa entrevista eskluziva ho modelu talk show ninian. Tópiku ba ohin loron, ami sei ko'alia iha entrevista eskluziva ida-ne'e mak importánsia kapasitasaun ba jornalista sira. Maluk rona-na'in sira hotu, kapasitasaun ba jornalista sira importante tebes atu hasa'e kualidade no garante informasaun kredivel ba públiku, formasaun regulár, promove responsabilidade sosiál no boa governasaun. Tanba ne'e, agora daudaun iha estúdiu Ajénsia Tatoli Farol Dili, ami konvida ona mai iha fatin ida-ne'e konselleira Konsellu Imprensa Timor-Leste, Señora Isabel Fernandes. Loron di'ak ba ita i benvindu. Obrigada barak ba konvite. Bondia ba ita, no mós bondia ba maluk haree-na'in no rona-na'in sira Tatoli nian. Di'ak, alende ne'e, ami mós konvida ona Diretór Nasionál Formasaun Téknika Komunikasaun, Rafael da Silva Freitas. Loron di'ak ba ita i benvindu. Bondia ba ita, bondia mós ba rona-na'in sira hotu, tantu husi rai-laran mós rai-li'ur. Di'ak, alende ne'e ami mós konvida ofisiál husi Sentru Formasaun Tatoli IPN nian, Rita Almeida. Loron di'ak ba ita i benvindu. Obrigada i loron di'ak. Di'ak, hanesan tópiku ne'ebé ohin fó sai ona katak importánsia kapasitasaun ba jornalista sira. Iha programa ne'e mós ami hakarak informa katak atu selebra dékada ida ezisténsia Ajénsia Tatoli IPN nian. Tanba ne'e, ita hahú ho perguntas ba dahuluk, ha'u sei bá uluk iha parte Diresaun Nasionál Formasaun Téknika Komunikasaun, DNFTC ninian, mais ou menus husi parte ida husi governu nian atu bele halo fó kapasitasaun ba iha rekursu umanu liu hanesan jornalista sira no mós ba iha media officer sira oinsá atu bele hasa'e sira-nia kapasidade atu bele halo, hatudu produtu ne'ebé di'ak. Durante ne'e Diresaun Formasaun Téknika Komunikasaun uza manuál saida de'it mak ita be iha área jornalizmu nian atu bele fó formasaun ba iha ita-nia jornalista sira? Di'ak, obrigadu dala ida tan ba pergunta. Husi Diresaun Nasionál Formasaun Téknika Komunikasaun, ami iha formasaun ba media officer sira, inklui mós jornalista sira. Ami iha pakote formasaun hitu, daudaun ne'e hitu. Lian Tetun no komunikasaun instituisaun krize. Alende ne'e mós ami iha projetu ida Governu Timor-Leste ho Institutu Camões ne'ebé halo konsultóriu língua para jornalista, ne'ebé ami-nia formasaun língua portugés ne'e sira husi kolega sira husi konsultóriu maka fó formasaun ba iha portugés. Di'ak, husi formasaun ne'e rasik, oinsá ita-nia haree atu bele garante ita-nia jornalizmu liuliu media officer sira atu bele eleva sira-nia koñesimentu? Sin, iha bazeia ba ami-nia lei orgánika Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál nian, iha Lei númeru 5/2025, iha artigu 14 fó kompeténsia hela ba Diresaun Nasionál Formasaun Téknika Komunikasaun, liuliu oinsá maka ita bele eleva ita-nia koñesimentu liuliu ba media officer sira, inklui mós jornalista sira ne'ebé maka bá tuir formasaun iha ami-nia fatin, ne'ebé garante katak lei mós fó dalan katak atu fó garantia atu fó kapasitasaun ba ita-nia maluk sira, liuliu jornalista ho média ofisiál sira, ho kualidade ne'ebé maka di'ak ba futuru. La'ós de'it atu kapasita iha mundu agora, ita hatene katak agora teknolojia dijitál liga mós ba ita-boot sira-nia tema jerál ne'ebé maka ko'alia kona-ba transformasaun dijitál, inovasaun no kriatividade ne'e, ita tenke iha komitmentu ida, governu iha komitmentu atu kapasita ita-nia rekursu umanu sira ne'ebé maka di'ak, oinsá bele asegura nia kredibilidade ba iha futuru. Di'ak, Diretór Orosei, ita sei ko'alia kle'an liután, ha'u hakarak fila, ha'u hakarak bá fali iha konselleira husi Konsellu Imprensa ne'e hatene katak KAI mós parte ida mós importante atu bele fó formasaun ka kapasita ita-nia jornalista sira atu bele mellora sira-nia koñesimentu liu iha sira-nia kobertura kada loron, mais ou menus, konselleira, oinsá ho papél Konsellu Imprensa nian hodi eleva koñesimentu ita-nia jornalista sira-nian, atu bele alkansa sira-nia kualidade kada loron bele fó informasaun ne'ebé ke di'ak ba públiku. Oke, obrigada barak ba pergunta, maibé antes atu tama ba responde pergunta ne'ebé ke ita fó mai, uluk liu hakarak apresia no votos parabéns ba ezisténsia Tatoli ba dala 10. Ha'u hanoin dékada ida-ne'e la fasil. Entaun, prosesu sira hotu ne'ebé ke ita hala'o hahú husi nia ezisténcia dahuluk to'o mai iha 10 anos, prosesu la fasil. Entaun, sé mak kontribui ba iha prosesu hirak-ne'e mak ema hotu ne'ebé ke haknaar an iha ajénsia notisioza Tatoli ida-ne'e. Tanba ne'e mak dala ida tan hakarak atu kongratula no apresia ba belun sira hotu ne'ebé haknaar an iha Tatoli. Ita-boot sira-nia kontribuisaun ba iha prosesu sira hotu mai iha 10 anos ida-ne'e, agradese tebes tanba kontribui tebes ba iha publikasaun informasaun ba iha sosiedade. Ida fali mós ita hatene katak ajénsia notisioza Tatoli ne'e hanesan ajénsia ida ne'ebé ke ha'u hanoin karik ita-boot sira-nia prinsípiu de clearing house, entaun bele sai referénsia ba iha instituisaun média sira seluk nune'e bele fó informasaun ida ke kredivel no di'ak ba iha sosiedade. Agora, ita ko'alia kona-ba oinsá maka papél Konsellu Imprensa nian atu haree liuliu kapasitasaun ba iha jornalista sira. Antes ita ko'alia kona-ba iha papél jornalista sira-nian, uluk liu, prinsípiu ida ke ha'u sempre kaer maka investimentu ida ke di'ak, ho nia pezu di'ak, ho nia valór di'ak mak iha edukasaun. Entaun, edukasaun ida-ne'e nia mai ho klasifikasaun oioin, mai ho tipu oioin, tantu formál, non formál. Agora, ida fali mós atu kontribui ba dezenvolvimentu nasaun ida nian ka instituisaun ida nian, maka liuhusi rekursu umanu. Entaun, SEI mós iha nia papél rasik no iha hakerek nanis ona iha nia kartilla profisionál katak kapasitasaun ne'ebé ke fó esternál no internál. Agora, se internál ita haree kona-ba iha instituisaun SEI nian, maibé esternál ita haree liu ba iha belun jornalista sira-nia dezenvolvimentu liuliu ba iha oinsá publikasaun notísia diária. Agora, buat ida fali tan mak ha'u sempre kaer maka servisu jornalizmu nian, servisu jornalista ninian, loroloron, ne'e la'ós sekedar servisu de'it, maibé prosesu aprendizajen diária ne'ebé ke belun jornalista sira halo. Ka ou dala barak ha'u sempre mai ho hanoin ida katak doing by learning, learning by doing. Entaun, ida-ne'e mak ita presiza haree liuliu ita sira ne'ebé ke haknaar an iha instituisaun média. Entaun, tanba saida mak ita hatete katak kapasitasaun ba iha jornalista sira importante liu, atu nune'e bele garante kualidade de informasaun ke ita publika. La'ós de'it garante kualidade informasaun, maibé bainhira iha instituisaun média ida ou jornalista ida ne'ebé ke hato'o informasaun ke di'ak ba iha sosiedade, ninia value husi saida jornalista ida nian ne'e hanesan terlihat. Ida fali mós, bele hatudu ba iha sosiedade katak, oh, brand husi instituisaun ida-ne'e, nia mai ho ninia kualidade ida ke di'ak. Tanba ne'e mak SEI mós sempre iha ninia planu ida ke tenke fortifika haforsa no garante nafatin kapasitasaun ba iha jornalista sira, tantu liuhusi meiu ka maneira saida de'it. Di'ak, konselleira, ita to'o iha ne'e lai, depois orsida sei kontinua, ha'u hakarak ba iha ofisiál husi Tatoli ninian, ita bele esplika uitoan kona-ba tanba saida mak Tatoli presiza estabelese tan sentru formasaun ida ne'ebé ke atu bele kapasita ita-nia jornalista sira. Ya, obrigada ba pergunta. Ha'u hanoin katak buat ida formasaun ne'e atu, ne'e hanesan meiu sira ne'ebé ke importante loos ba ita hotu-hotu iha setór saida de'it, liuliu jornalista. I jornalista sai hanesan ema ida ne'ebé ke loron-loron nia tenke informa, nia tenke eduka, entaun bainhira nia informa, nia eduka, entaun nia presiza iha koñesimentu ida ne'ebé ke natoon atu oinsá mak nia bele informa ho di'ak, nia bele eduka ho di'ak. Tanba ne'e mak kapasitasaun ba jornalista sira importante tebetebes ba iha Ajénsia Notisioza Tatoli. I Tatoli hanesan ajénsia notisioza Estadu nian, ne'ebé ke mai ho ninian estatutu ne'ebé ke klaru sai hanesan fontes ofisiál Estadu nian. I ne'e mós sai hanesan referénsia informasaun ba saida, ba rai-laran no mós ba rai-liur. Entaun, rekursus umanus ne'ebé ke iha Tatoli durante tinan 10 ona, nia presiza iha saida, nia presiza upgrade ninia koñesimentu iha saida, aspetu oin-oin. Sá tan iha momentu ida hanesan agora daudaun ita iha mundu dijitál ne'ebé ke mai ho informasaun, por ezemplu, mai informasaun hoax, i informasaun falsa sira, misinformasaun, dezinformasaun sira ne'ebé ke nakonu iha ita-nia sosiedade nia leet. Entaun, jornalista presiza iha kapasidade, iha koñesimentu ne'ebé ke kle'an atu bele fó informasaun ne'ebé ke loloos ba públiku. Tanba ida-ne'e maka, oinsá mak sira bele fó informasaun loloos sira-ne'e ba públiku, entaun nia tenke iha koñesimentu ne'ebé ke di'ak. Entaun, Sentru Formasaun Tatoli IP nian, ne'ebé ke iha planu atu ba oin sai hanesan sentru formasaun ba jornalista Tatoli, no mós ba sentru formasaun ba públiku ne'ebé ke hakarak aumenta sira-nia koñesimentu iha área jornalizmu nian, ne'e importante tebetebes, ne'e hanesan investimentu ne'ebé ke Tatoli halo ba iha momentu ida ne'ebé ke agora no mós ba futuru nian. Di'ak, mais ou menus oinsá karik ita foin atu harii ita-nia sentru formasaun ne'e, karik oinsá preparasaun sira liuliu hanesan manuál sira atu bele fó formasaun oinsá iha ona ka seidauk? Sin, daudaun ne'e ita koko ona halo saida, draft manuál sira ne'ebé ke ita halo, ha'u hanoin katak manuál ne'ebé ke ita aprezenta ona ba iha saida, Konsellu Diretivu no iha ita presiza iha hanoin mós katak manuál sira-ne'e presiza mós iha konsultasaun ema peritu sira liuliu iha, por ezemplu, iha era dijitál sira hanesan agora daudaun. Oinsá maka jornalista ida iha nia koñesimentu kle'an kona-ba atu halo verifikasaun faktus. Oinsá mak utiliza ekipamentus multimédia ne'ebé ke sofistikadu. I iha situasaun hanesan agora daudaun, por ezemplu, Timor-Leste, ita foin iha etapa ida ne'ebé ke enfrenta situasaun sira-ne'e. Com certeza katak ita-nia koñesimentu ba iha situasaun sira hanesan ne'e, ita seidauk sufisiente. Entaun, ita presiza mós iha ema tékniku espesializadu sira ne'ebé ke sira utiliza ona saida, ekipamentu sira-ne'e, atu oinsá mak bele saida, ita bele adapta an mós ba iha módulu sira ne'ebé ke ita halo. Entaun, módulu ne'e hanesan ita buka referénsia de'it husi, por ezemplu, husi maluk sira, por ezemplu, EDCID nian, por ezemplu, iha média sira ne'ebé ke utiliza ona. Entaun, ita presiza mós atu bele sira fó sira-nia manuál prátika, tanba módulu ita labele ho teoria de'it, ita presiza mós be sira inklui prátika atu bele prátika diretamente. Entaun, ita presiza mós konsultasaun ne'ebé ke kle'an husi ema tékniku sira ne'ebé ke utiliza ona. Por ezemplu, hanesan ita bele fó ezemplu de'it. Ita halo, ita simu ona formasaun lubuk ida iha tempu liubá, por ezemplu, tinan 2, tinan 5 liubá. Maibé ho meius ne'ebé ke saida, la sufisiente, meius ne'e, difikuldade ne'ebé ke ita hasoru, dala ruma formasaun sira ne'ebé ke ita hetan, ita la konsege aplika iha ita-nia prátika loroloron nian. I depois, formasaun sira ne'ebé ke ita simu ona liubá, Ninia atualizasaun husi tempu ba tempu sempre iha mudansa. Entaun, i situasaun sira-ne'e mak sai hanesan dezafiu ba ita, i módulu sira-ne'e ita prepara ona, espera katak ita presiza iha revizaun, ita presiza servisu hamutuk ho média sira ne'ebé ke sira iha ona be sira kapasidade natoon atualiza i sira bele akompaña ita iha tempu badak nia laran. Di'ak, mana, orsida ita sei kontinua fila halo kle'an liután, ha'u hakarak bá fali iha diretór Diresaun Nasionál Formasaun Téknika ninian, mais ou menus saida mak prinsipál husi diresaun ne'e rasik ba iha tinan ida-ne'e atu bele eleva ita-nia formasaun sira-ne'e? Sin, tinan hira liubá, ita to'o até à data, ami ita la'o ho módulu ne'ebé maka iha, ne'ebé ohin temi balu, mas ita haree mós kona-ba be transformasaun dijitál, teknolojia la'o hela, entaun foin daudaun mós ami iha konsultan ida, ami halo revizaun ba ami-nia kurikulum ne'e. Depois, espera katak tinan oin ami sei aplika. Tanba ita haree mundu ida agora, buat ne'ebé mak hanesan ohin husi Tatoli dehan katak buat ne'ebé mak ita aprende iha tinan ida-ne'e, la signifika katak tinan oin sei hanesan nafatin ho avansu teknolojia ne'ebé mak iha. Ne'ebé ami iha sei ajusta ami-nia kurikulum, ne'ebé maka la'ós dehan naran ona, mas ita upgrade para ho ita-nia formandu sira ne'ebé mak bá ne'ebá mós bele hatene. Katak ne'ebá mós ami tanba mundu ida agora AI mós naran ne'e mós ami mós tau prioridade mós kona-ba formasaun ba AI ne'e. Depois iha seluk mós ita ami ko'alia kona mós ba multimédia ne'ebé maka mais avansadu, ami sei ajusta tan, hanesan rádiu, televizaun, ita hatene katak hanesan, mas ami sei bele upgrade ba ninia kualidade formasaun ne'ebé maka espera katak tinan oin ne'e ami aplika iha ami-nia formasaun refere. Ne'e husi módulu ualu ne'ebé ohin ita mensiona. Sin, sin. Di'ak, ha'u hakarak bá fali iha konselleira husi Konsellu Imprensa ninian, hanesan ohin ita esplika ona kona-ba formasaun sira-ne'e, mais ou menus prioridade formasaun saida de'it mak Konsellu Imprensa realiza iha tinan ida-ne'e atu bele eleva ka ita-nia jornalista sira, maibé tanba ita hatene katak agora daudaun ne'e iha era ne'ebé ke modernu tebetebes, liuliu ezisténsia husi AI no buat seluk tan ne'ebé ke halo mudansa ne'ebé ke mais avansadu. Oinsá ba tinan ida-ne'e ita-nia formasaun saida de'it mak ita bele fó? Kooperasaun ne'ebé ke ita halo ho parseiru sira, dezde iha CI nia ezisténsia tinan 10 liubá, wainhira implementa ona planu sira ba iha kapasitasaun, ita hahú kedas halo kooperasaun ho parseiru nasionál no mós internasionál sira, por ezemplu, ABCID, UNESCO, no sira seluk tan, ne'ebé ke ita halo ona dezde 2018 liubá até agora. Ida fali mós, ha'u hanoin karik husi Tatoli mós hatene, tanba ida-ne'e la'ós ona segredu públiku. Maibé iha tinan kotuk liubá, wainhira hetan apoiu fundu adisionál husi Primeiru-Ministru, deskulpa, husi governu, liuhusi Primeiru-Ministru, ke atu fasilita formasaun ba iha jornalista sira. Entaun, fundu adisionál 200 mil ne'ebé ke ita, Konsellu Imprensa hetan apoiu ne'e, ezekusaun ba iha fundu ida-ne'e la'o ona. La'o ona to'o mai iha daudaun ne'e, se la sala, nia kala atinje ona 37 vírgula hanesan ne'e por sentu. Ne'ebé foku ba iha área oioin. Iha área sira ne'ebé ke mensiona iha ne'ebá, maka, por ezemplu, hanesan ba iha jornalizmu ambientál, feature news, investigative reporting, no sira seluk tan, ne'ebé maka halo ona. Agora, tanba saida mak ita kontinua fortifika ka haforsa iha formasaun sira hanesan ne'e, tanba hanesan ohin ha'u dehan katak prosesu aprendizajen ba iha ita hotu ne'ebé ke haknaran iha média ne'e, ne'e kontinua la'o. Agora, buat ne'ebé ke importante liu maka husu kooperasaun hotu-hotu, instituisaun média sira, jestór média sira iha ne'ebé de'it, ita kontinua halo kooperasaun ba malu, i servisu hamutuk entre instituisaun sira no mós ho Konsellu Imprensa atu nune'e ita bele garante kualidade formasaun ne'ebé ke husi CI fasilita ona, halo kooperasaun ho oradór nasionál no mós internasionál sira. Liga ba formasaun ne'ebé maka ita fasilita iha tinan ida-ne'e, ita halo servisu hamutuk ho oradór internasionál sira ne'ebé ke garante katak sira bele fó kualidade formasaun ida ke di'ak ba iha ita-nia jornalista sira. Agora, buat ne'ebé ke importante ida tan maka ha'u hanoin jornalista ida-idak ne'ebé ke kolokadu ona ka definidu ona husi instituisaun média hodi partisipa iha formasaun ne'e, nia rasik mós tenke husik nia an atu aprende ka akompaña prosesu formasaun ne'ebé ke fasilita ona husi oradór sira. Ida-ne'e mak Konsellu Imprensa halo. I ba oin ita nafatin fortifika iha kapasitasaun ida-ne'e tanba ha'u hanoin hanesan ohin diretora hatete katak la'ós to'o iha ne'e de'it, mas buat ne'e continuity. Entaun, nia kontinuidade ne'e ita nafatin garante. Agora, ida fali mós, husi Konsellu Imprensa, ita mós hakarak atu apresia ba instituisaun média sira, inklui mós hanesan ohin Tatoli iha ona planu atu hamosu tan ninia sentru formasaun. Entaun, instituisaun média sira, internamente, ha'u hanoin se ita hakarak haforsa iha investimentu ba iha, saida, kapasitasaun ne'e di'ak liu. Entaun, ita karik, além de ita hein kapasitasaun liuhusi instituisaun sira seluk, ha'u hanoin internamente mós, ita rasik mós bele hanoin ida-ne'e tanba investimentu ba iha nia rekursu umanu, orsida atu garante nia kualidade ne'e, fila fali mai iha instituisaun ne'ebé ke jornalista refere haknaar an ba. Di'ak, orsida ita sei ko'alia kle'an liu kona-ba ida-ne'e, ha'u hakarak bá fali iha parte Tatoli nian, liuliu ita-nia sentru formasaun ne'ebé ke ita foin planeia atu eziste, atu bele fó formasaun ba iha ita-nia jornalista sira, mais ou menus, ita hatene katak husi KI mós fasilita ona formasaun, husi parte diresaun tékniku komunikasaun husi governu nian mós fasilita ona formasaun. Atu labele halo dupla formasaun ne'ebé ke meiu hanesan. Saida mak Tatoli nia planu atu bele halo formasaun ida ne'ebé ke ho meiu diferente husi formasaun sira ne'ebé ke husi parte diresaun komunikasaun no KI halo. Karik ita-nia planu oinsá? Di'ak, normalmente formasaun sira ne'ebé ke akontese ne'e hanesan parte oportunidade ida ne'ebé ke instituisaun no pesoál sira ne'ebé ke hetan oportunidade presiza atu aproveita. Maibé formasaun ne'ebé ke sira Tatoli iha maka atu hatán ba nesesidade loroloron husi pesoál Tatoli nian. Por ezemplu, só ita na'in rasik mak hatene mais ou menus ita-nia nesesidade ne'e ita hakarak oinsá. Ita nesesidade hakarak hanusá. Por ezemplu, loroloron ita halo notísia kona-ba strike news. Loroloron mak ita halo strike news de'it, ita strike news ne'e, ita mós presiza atu, ita presiza mós iha kapasidade oinsá mak atu halo strike news ne'ebé ke bele sira dada be sira públiku nia atensaun ba sira strike news ne'e. Strike news ita la'ós informa de'it, maibé strike news mós oinsá mak ita bele halo strike news ida ne'ebé ke ita bele sira iha ninian be sira valór eduka públiku ne'e oinsá, por ezemplu. Entaun, formasaun ne'ebé ke, sira planu formasaun ne'ebé ke Tatoli inisia atu bele hatán ba nesesidade interna Tatoli nian. I no mós bele hatán mós ba iha nesesidade, por ezemplu, sira esterna, por ezemplu, estudante sira ne'ebé ke iha interese hakarak, por ezemplu, hakarak formasaun, karik sira bele iha eskolla. Por ezemplu, durante ne'e iha formasaun iha SEFTEC, por ezemplu, iha SEFTEC muda naran ona, ne'e? Sin, muda naran ona. Karik, por ezemplu, aban-bainrua Konsellu Imprensa halo formasaun, por ezemplu, agora iha interna de'it, iha entre média sira karik ba fatin se be sira loke ba públiku. Por ezemplu, hanesan kolega média sira seluk ne'ebé ke halo formasaun loke ba públiku. Entaun, ita-nian sira, ita-nia estudante sira i joven sira ne'ebé ke interese hakarak be hetan formasaun, sira iha eskolla. Sira eskolla atu hili, mais ou menus sira hakarak be sira atu be haklean sira-nia koñesimentu iha área jornalizmu ne'e, sira iha ne'ebé. Ne'e katak ita presiza diferente, com certeza katak ita presiza halo diferente ba ita-nian. Tanba ita mak hatene ita-nia nesesidade, mais ou menus ita hatene ita-nia audiénsia ne'e mak ida ninia nesesidade hakarak saida. Entaun ita mós presiza atu kada loron, kada tempu ne'ebé ke iha, ita presiza adapta an para atu bele hatán ba nesesidade públiku ne'e kona-ba informasaun husi Tatoli. Ya, ita-nia formasaun ne'e hanesan de'it ohin, ita ko'alia ona katak oinsá atu bele dezenvolve liuliu oinsá kona-ba straight news, hard news no reportajen kle'an sira ne'ebé ke ita atu halo, ida-ne'e de'it ka ou iha mós tipu seluk ne'ebé ke ita presiza dezenvolve ka? Sin. Aplika iha ita-nia formasaun ne'e rasik. Sin, ita koko halo ona módulu kona-ba, por ezemplu, ita halo módulu kona-ba verifikasaun faktus. I kóde étika mós importante tanba ha'u, loron hirak liubá ha'u rona dehan ita sei iha mós, sira aumenta ba kóde étika husi, atu aumenta ida, por ezemplu. Entaun, kada mensajen sira ne'ebé ke, por ezemplu, iha ita-nia kóde étika, ita presiza interpreta ho didi'ak iha ita-nia prátika loroloron nian. I dala barak liu, ita be sira, por ezemplu, prezunsaun de inosénsia mós dala barak liu difisil loos ita pratika iha ita-nia kobertura loroloron nian. Entaun, formasaun sira hanesan ne'e, ita presiza atu, por ezemplu, kontinua atu fó hanoin ba kolega jornalista sira, sira-nia problema iha ne'ebé. La'ós kóde étika de'it. Kona-ba lei sira ne'ebé ke eziste, por ezemplu, lei husi Parlamentu Nasionál, dekretu-lei sira, rezolusaun sira, oinsá mak ninian be sira, ninian mensajen sira iha lei hateten ne'e, jornalista sira mós presiza iha koñesimentu, iha kapasidade atu halo interpretasaun ba lei sira-ne'e. Entaun, husi ida-ne'e, bainhira nia koñesimentu di'ak, nia bele fó informasaun ne'ebé ke loloos ba públiku. Entaun, husi lei sira-ne'e, por ezemplu, hanesan ohin, oinsá mak utiliza plataforma be sira multimédia, plataforma AI sira-ne'e. Entaun, buat sasán sira-ne'e, ita presiza formasaun. Ita iha formasaun. Tanba ne'e maka be sira importante loos, la'ós ida-ne'e de'it, i iha, ita hanoin mós iha buat lubuk ida ne'ebé ke sira ita tau iha módulu atu bele sira ita fó formasaun ba ita-nia kolega jornalista sira. Di'ak, mana, ha'u fila fali ba iha diretór, Diresaun Nasionál Formasaun nian, Téknika nian, Komunikasaun, hanesan ohin ita esplika ona katak tau ne'e planu, no ita iha módulu ualu ne'ebé ke iha ita-nia mandatu ita hakarak dezenvolve atu bele fó formasaun ba iha ita-nia jornalista no media officer sira. Ita bele esplika detalle kona-ba módulu ualu ne'e ida por ida ho nia tipu no karakter saida mak ita uza atu nune'e bele kapasita ita-nia jornalista no ita-nia media officer sira. Ya, di'ak. Hanesan ohin ha'u temi, iha unidade ualu ne'ebé maka eziste iha DNFTC. Jadi primeiru iha Relações Públicas no Servisu Protokolu. Ne'e, além de nia mós hetan sertifikadu nivel 4 husi INDIMO, ami mós hala'o formasaun mós iha munisípiu, iha Relações Públicas Protokolu ne'e. Tinan hirak liubá ami konsege hale'u distritu por volta metade ami la'o ona, sira seluk ami sei la'o, ne'e ida ba protokolu. Ida multimédia mós hanesan, unidade multimédia mós hanesan, ami la'ós formasaun de'it iha Dili, maibé iha mós munisípiu, on the job training, ne'ebé ami la'o iha munisípiu. Tinan ne'e ami tau planu mós multimédia ne'e, nia bá ona iha postu administrativu. Tanba saida maka formasaun sira-ne'e ami lori ba munisípiu. Iha 2019 ami halo assessment ida. Hale'u munisípiu bá husu prezidente autoridade sira, administradór postu sira, sira fó hanoin katak formasaun sira-ne'e sira presiza duni. Liga mós ba iha delegasaun territóriu munisipál nian, ne'ebé maka bá ne'ebá. Ida terseiru maka língua Tetun. Iha DNFTC mós iha língua, ida mak Tetun. Tetun ne'e ami fó ba ne'ebá, nia naran Tetun ba jornalizmu nian. Ne'ebé ita hatene katak ita sira-ne'e mesak timoroan, ita Tetun mós língua ofisiál, mas atu hakerek Tetun ho di'ak tuir padraun, no, ita presiza mós iha kapasitasaun ba iha área sira-ne'e. Liuliu mós ba media officer, inklui mós kolega jornalista sira ne'ebé maka bá tuir formasaun iha DNFTC. Ida kuartu kona-ba hakerek de imprensa. Hakerek de imprensa, ha'u hanoin kolega sira jornalista hatene muito bem saida maka hakerek imprensa ne'e, ne'ebé atu oinsá hakerek notísia ne'e ho di'ak, investigativu ne'e, formasaun sira mós bá iha ne'ebá. Ne'e kona-ba hakerek imprensa, tuirmai kona-ba pensamentu krítiku. Ami mós iha formasaun kona-ba ida-ne'e, oinsá jornalista ida ka, media officer ida ka, finalista ida hakarak sai jornalista, hakarak sai krítiku ne'e, pelumenus iha hanoin ida, formasaun ida kona-ba pensamentu krítiku ne'e, oinsá bele verifika dadus sira ne'ebé maka antes atu divulga ne'e, pelumenus iha koñesimentu ida-ne'e. Tuirmai mós iha portugés, língua portugés. Língua portugés hanesan ohin inísiu dehan, ami-nia formasaun ne'e, portugés ne'e bá iha CLJ, konsultór língua, mas formasaun ne'e espesífiku liu. La'ós hanesan ita-nia formasaun portugés baibain. Maibé ne'e liga liu ba kooperasaun ho governu Timor-Leste ho Portugal, ne'ebé ami iha akordu ne'e. Ne'e iha mós multimédia, ohin ha'u temi ona. Iha mós televizaun ho rádiu, audiovizuál. Ne'e mós ami hanoin oinsá, agora daudaun mós iha ami-nia formandu balu mós husi jornalista sira kolega sira husi rádiu defisiénsia nian, sira mós tuir iha ne'ebá para eleva sira-nia koñesimentu iha área sira-ne'e. Ne'ebé tinan oin, rádiu televizaun ne'e komu hanesan ohin dehan, komu evolusaun teknolojia, tanba buat ne'e konvensionál, entaun ita bá oin ami atu upgrade, tau ba fali ba iha formasaun unidade foun ida atu hanaran audiovizuál. Di'ak, husi formasaun sira ne'ebé ke durante ita fó ba ita-nia maluk sira ne'ebé ke durante ne'e tuir, oinsá observasaun husi parte Diresaun Nasionál Komunikasaun Tékniku ninian atu haree ninia progresu ne'e oinsá, to'o ne'ebé? Sin, nu'udar instituisaun Estadu, ita sempre hetan dezafius, obstákulu sira. Kada vez iha formasaun, iha tempu ita atu loke, iha sira, iha sujestaun balu ne'ebé maka ita-nia formandu sira fó. Ami mós rekoñese ami-nia an katak limitasaun de orsamentu mós. Ita liga formasaun la'ós de, inklui mós multimédia, ita liga formasaun, ita presiza ekipamentu sira ne'ebé maka atu suporta ita-nia formasaun sira. Ne'ebé iha kada vez iha formasaun ne'e, ita ami-nia formandu sira fó sujestaun ne'ebé konstrutivu, dala ruma sira ko'alia kona-ba ekipamentu suporta sira, hanesan kámera, komputadór, sasán sira ne'ebé maka suporta ba formasaun ne'e, sira fó sujestaun sira ami simu konstrutivu. Depois iha mós ami-nia planu, ho sira-nia sujestaun sira-ne'e ami tau planu mós iha tinan kotuk, ami atu halo mós estúdiu ida, estúdiu hanesan prátika, la ita kuandu iha sentru formasaun, ita la'ós halo teoria de'it, mas iha mós prátika. Depois iha halo estúdiu ne'e, infelizmente, ami-nia prosesu to'o ona dalan klaran, balu tanba limitasaun orsamentu ka lae, ne'ebé balu narsa. Seidauk konsege, mas tinan oin espera katak ekipamentu sira ne'ebé maka ami-nia formandu sira fó sujestaun para tinan oin sira-ne'e ami bele realiza ami-nia dezafiu sira-ne'e. Di'ak, diretór, sira sei kontinua tan, ha'u hakarak bá fali iha konselleira. Hanesan ohin konselleira esplika ona katak Konsellu Imprensa durante ne'e fó ona formasaun lubuk ida ba iha jornalista sira hanesan jornalizmu ambientál, jornalizmu investigativu, reporting, i depois ba iha feature news, no seluk tan. Husi formasaun ne'ebé ke Konsellu Imprensa fó ona, oinsá monitorizasaun ka observasaun Konsellu Imprensa ninian fila fali ba iha jornalista hirak ne'ebé simu ona formasaun, tanba ita hatene katak formasaun sira-ne'e mós ita, balun ita ezekuta osan husi governu, balu mai husi parseiru sira rasik. to'o ona iha ne'ebé no nia rezultadu oinsá, husi monitorizasaun ne'ebé Konsellu Imprensa halo? Oke. Antes atu responde to'o iha ne'ebá, atu fortifika iha ne'e kona-ba dadus sira ne'ebé ke ita halo ona desde 2018 até 2026, ka, ou até agora. Alistadu iha ne'e, iha 29 tipus no tipu formasaun ne'ebé ke ita oferese ba, no iha tinan ida-ne'e maka iha hitu, Feature News Writing Training ba rádiu no televizaun, AI Application for Journalism Training, Editorial Piece Writing Training, depois Media Business Plan Training, Data Journalism Training, tetu, hanesan ohin diretór informa, husi Konsellu Imprensa mós ita haree asuntu ida-ne'e tanba, maski ita timoroan de'it, mas ita-nia tetun mós dala ruma seidauk tuir padraun ne'ebé ke iha. Tanba ne'e mak ita mós fasilita hela tetun tuir INL ninia padraun. Depois iha mós journalism training on special issues, hanesan economy, security, justice, environment, ho sira seluk tan. Agora, pergunta kona-ba ninia progresu to'o iha ne'ebé, ha'u hanoin tanba SEI ninia estatutu nu'udar órgaun reguladór i no mós halo monitorizasaun ba iha, além de servisu média, inklui mós formasaun ne'ebé ke ita oferese ba. Agora, ida ne'ebé ke sai kestaun ida mós ba iha SEI, maka ita haree liu ba iha monitorizasaun. Entaun, tanba saida mak dala balu kuandu, saida, iha sorumutu sira entre Konsellu Imprensa hamutuk ho jestór sira instituisaun média sira-nian, ita sempre husu atu iha kooperasaun para ida-ne'e sai responsabilidade ba hotu-hotu. Entaun, esternamente, SEI haree ida-ne'e, maibé internamente, ha'u hanoin jestór sira iha instituisaun média ida-idak iha ninia kompeténsia tomak hodi haree. Maibé, em prinsípiu, buat ida ke ita apresia maka ha'u hanoin katak husi formasaun sira-ne'e iha nia progresu di'ak. Progresu ida-ne'e ita haree husi ne'ebé, husi inovasaun no kreatividade ne'ebé ke hatudu husi jornalista sira. Agora, se uluk ita-nia progresu hanesan ne'e de'it, mas depois, faze por faze, progresu sira-ne'e la'o, i depois ita fasilita tiha formasaun, depois jornalista ida-idak nia mai hatudu ninia kapasidade ho saida mak nia aprende no nia implementa iha nia instituisaun média, ida-ne'e nia progresu di'ak. Entaun, esternamente, ha'u hanoin katak husi SEI monitoriza de'it iha ne'ebá, maibé buat ne'ebé ke ita apresia maka iha ninia progresu di'ak. Agora, atu monitoriza katak tenke, por ezemplu, ba iha instituisaun ida-idak, ha'u hanoin ne'e difisil, la'ós difisil, karik fasil atu hala'o, maibé tanba iha limitasaun, hanesan rekursu umanu ke Konsellu Imprensa iha atu halo monitorizasaun direta ba iha instituisaun média sira, maibé ita nafatin iha prinsípiu ida atu halo kooperasaun ho instituisaun média sira, liuliu jestór sira, atu bele monitoriza no haree nia progresu. Ha'u fó ezemplu de'it, por ezemplu, hanesan iha fulan ida-ne'e wainhira ita fasilita formasaun ba kolega sira. Ha'u fó ezemplu de'it hanesan investigative reporting no sira seluk ne'ebé ke halo. Wainhira jornalista ida-idak ne'ebé ke partisipa iha formasaun hirak ne'e, nia fila fali mai, depois nia kontribui i nia aplika matéria sira ne'ebé ke nia hetan husi formasaun ba iha ninia instituisaun, ida-ne'e progresu di'ak. Entaun saida mak presiza SEI halo, i ita kontinua, saida, monitoriza ho maneira simples ne'ebé ke ita iha, no mós ho limitasaun rekursu umanu ne'ebé ke ita iha. Buat ida ne'ebé importante liu maka, ha'u hanoin, ita servisu hamutuk, tanba labele atu husik de'it ba iha Konsellu Imprensa katak, oh, nia mak órgaun reguladór, nia fasilita formasaun, depois husik ba buat, ninia rezultadu ne'e ita husik hotu ba sira, lae. Maibé husu ba iha jestór média sira atu haree nia progresu husi ninia jornalista sira ne'ebé ke tuir hela formasaun ne'ebé fasilita ba. Tanba, hanesan ita-boot dehan katak, formasaun hirak ne'e apoiu fundus husi ita-nia parseiru sira. Entaun, ita lakohi atu apoiu fundus sira-ne'e la iha nia valór, la iha nia output ke lakon leet de'it, ha'u hanoin, ita servisu hamutuk atu bele garante ninia kualidade, efetividade i efisiénsia husi formasaun ke ita hala'o no mós apoiu fundus ne'ebé mak fó husi ita-nia parseiru sira. Di'ak, hanesan ha'u hakarak fila fali ba ohin hanesan ohin konselleira esplika ona sobre formasaun ita iha Konsellu Imprensa, se la sala, rejista média iha Timor hamutuk 50 resin, se la sala. Husi média 54 ne'e sempre sai benefisiáriu ba formasaun ne'ebé Konsellu Imprensa fó. Hanesan ohin ita mensiona, ha'u hakarak foti ezemplu rua de'it, husi jornalizmu ambientál no reportajen kle'an, tuir KI nia observasaun husi ohin hanesan ohin konselleiru esplika katak fó duni progresu, ita bele fundamenta progresu, fundamenta liután kona-ba progresu husi parte ida-ne'ebé? Oke, progresu husi parte ida-ne'ebé ha'u hanoin karik sosiedade mós bele haree hela katak ita halo komparasaun husi publikasaun sira uluk. Karik uluk ladún atinje ninia padraun ne'ebé mak iha, maibé depois de ita fasilita formasaun sira, hanesan ohin ita temi kona-ba in-depth reporting, se la sala. Iha órgaun média balu ke nia implementa ka hala'o hela ninia servisu ka ou iha publikasaun balu iha in-depth reporting. Ida-ne'e progres. Ida-ne'e progres. Agora, se ita haree iha instituisaun média sira seluk ne'ebé ke seidauk implementa, ha'u hanoin karik ida-ne'e traballu ba fali iha instituisaun média refere atu tanba se nia koloka ona ninia jornalista hodi partisipa ka akompaña iha formasaun ne'e, maibé to'o agora nia seidauk implementa. Problema ne'e iha ne'ebé? Agora, ita sei ko'alia kona-ba progresu, ne'e progresu ne'e iha, maske dala balu kontinua, liuliu mai husi Primeiru-Ministru sempre kestiona kona-ba kualidade jornalista sira-nian katak, oh, imi-nia pergunta ne'e tuir loloos, imi tenke halo análize, depois mak imi mai husu ha'u, imi labele bazeia de'it ba iha informasaun sira iha média sosiál, por ezemplu, iha plataforma Facebook. Ha'u hanoin ida-ne'e mós sai dezafiu boot ida ke dezafia ita hotu, ke haknaar an nu'udar ema jornalista profisionál atu ita labele termakan ho informasaun ne'ebé mak mai husi média sosiál. I liuliu, ita sira-ne'e mak tenke kontribui ba iha informasaun ke kredivel. Ita labele hamosu hoax. Se ita mak sai mensajeiru ke kredivel, mas ita la kontribui, ita mai de'it ho informasaun ou notísia sira ke one way de'it, ne'e la di'ak. Entaun, sin. Di'ak, konselleira, interesante. Orsida sei kontinua, ha'u hakarak ba fali iha parte husi Tatoli. Hanesan ohin ita esplika ona kona-ba ita-nia tipu formasaun sira-ne'e, ha'u hakarak lori ita ba oinsá atu bele hatene kle'an kona-ba ita-nia objetivu sentru formasaun ne'ebé ke ita sei eziste. Mais ou menus, husi formasaun ne'e ba interna husi Tatoli de'it ka ou ita nakloke mós ba públiku, média seluk ka ou joven seluk ne'ebé hakarak, iha interesante hakarak aprende kona-ba knaar jornalizmu ninian, no mós husi formasaun ne'e ba de'it jornalista ka ita mós planu ona atu bele fó mós formasaun ba iha parte editór sira atu bele eleva sira-nia koñesimentu liután atu bele jere redasaun ka ou bele orienta jornalista ida ne'ebé ke nia halo edisaun ba jornalista nia notísia oinsá bele kle'an liután. Di'ak, hanesan ohin ha'u ko'alia katak formasaun, planu formasaun ne'ebé ke sentru formasaun ne'ebé ke Tatoli atu inisia, primeiru liu, formasaun ida-ne'e atu oinsá mak atu hatán ba nesesidade rekursu Tatoli nian. Mais ou menus, hodi hatán ba públiku ninian ezijénsia kona-ba informasaun sira ne'ebé ke sira Tatoli oferese ba, to'o iha ne'ebé ona. Entaun, husi ida-ne'e maka ita iha inisiativa, iha polítika foun husi Konsellu Diretivu atu bele iha sentru formasaun ba jornalista sira. Iha planu ida-ne'e mós, sentru formasaun la'ós interna de'it, mós esterna, hanesan ohin ha'u dehan katak Kuandu esternu ne'e, públiku, liuliu joven sira, ema sé de'it mak atu aprende kona-ba jornalizmu, ema sé de'it mak hakarak aprende kona-ba saida mak komunikasaun sosiál, sira bele iha, sira iha eskolla ona, oinsá mak bele atu eskolla fatin formasaun ba iha atu hasa'e sira-nia kapasidade be sira iha área jornalizmu ou komunikasaun sosiál. Ita ko'alia kona-ba formasaun ba editór sira, hanoin katak editór sira, ita jornalista ne'e, ita-nia be sira, ita-nia formasaun ne'e, kada loron ita hetan formasaun, indiretamente ita hetan hela formasaun. Feedback sira ne'ebé ke ita hetan husi públiku, feedback sira ne'ebé ke ita hetan iha diskusaun ita-nia sala redasaun, editoriál sira, ne'e parte ida husi formasaun. Maibé ita la konsiente katak ida-ne'e formasaun. Padahal ne'e formasaun prátiku loos, ne'ebé ke loloron ita hetan hela. Depois ho tan be sira, ho tan be ezisténsia informasaun dijitál sira-ne'e, AI sira-ne'e, ne'e bele atu hanesan fortifika ona diskusaun sira ne'ebé ke ita hetan iha ita-nia sala redasaun sira, iha laran, ne'e mós iha liur. Por ezemplu, iha terrenu, ita jornalista sira dala ruma, ita halo diskusaun, ne'e parte ida mós husi formasaun. Maibé ita konsidera katak formasaun ne'e bainhira formadór ida hamriik iha oin, ita hamriik tuur iha kadeira, ida-ne'e mak hanesan formasaun. Maibé oinsá agora ita bele hanoin took katak formasaun ne'e akontese iha ne'ebé de'it. Agora, editór sira importante loos atu hetan formasaun, tanba ne'e mak iha, por ezemplu, enkontru editoriál sira, enkontru redasaun sira, efetivu sira ne'ebé ke ita kria, ne'e parte husi formasaun para atu komunikasaun ne'e tenke efetivu. Iha sala redasaun komunikasaun tenke efetivu. Satán agora iha prezensa be sira média online sira, ita servisu iha média online ne'e kada minutu, kada segundus ne'e, ita presiza ko'alia ba malu, atu bele fó hatete ba malu. I iha parte ida importante mós ba editór sira atu bele hetan formasaun tanba nia hanesan guarda-rede ida, atu bele sira, atu bele tais informasaun hotu-hotu ne'ebé ke jornalista entrega ba nia, ida ne'ebé maka bele merese ba públiku konsumu, ida ne'ebé mak sai hanesan de'it referénsia ba iha sala redasaun ba diskusaun kontinua. I nia mós hanesan guarda-rede ida atu be sira be proteje ninian kódigu étika. Será que informasaun sira ne'ebé ke nia publika ba públiku, hanesan konsumu públiku ne'e, iha violasaun ruma ka lae, mosu difamasaun ruma ka lae. Entaun, importante loos ba be sira, editór sira mós bele halo be sira hetan formasaun iha ita-nia sentru formasaun ne'e. Aleinde ne'e, editór sira mós sai hanesan mós formadór bainhira ita iha falta de rekursus umanus. Por ezemplu, oinsá mak verifika faktus, oinsá mak hakerek notísia ne'ebé ke ho di'ak, oinsá maka notísia ida ne'ebé ke bele sira, bele kumpre padraun jornalizmu báziku, ne'e sasán sira-ne'e, nia mós bele sai hanesan formadór ida. Ita labele hanoin katak jornalista agora, nia mak jornalista de'it. Maibé tinan 5 mai, tinan 10 mai, jornalista foun tama mai, nia mós presiza mós be sira hetan formasaun foun. Entaun, editór sira, jornalista sira ne'ebé ke agora daudaun sai hanesan jornalista junior ka senior, sira mós to'o tempu ida sira bele sai mós hanesan formadór. Ita mós to'o tempu ida ita hanoin katak ita-nia maluk estranjeiru sira ne'ebé ke mai fó formasaun ba ita, ita labele depende hela de'it ba sira. Ita mós presiza independentemente atu bele sira, be asegura ita-nia rekursu ne'ebé ke iha. Di'ak, mana ita orsida ita sei ko'alia tan, ha'u bá fali iha diretór, ita hatene katak diresaun ne'e estabelese iha tinan hira ba kotuk to'o mai ohin loron, nafatin eziste atu bele fó formasaun ba ita-nia funsionáriu governamentál sira no mós ba iha jornalista sira, to'o agora, tinan ida-ne'e, oinsá ita-boot sira-nia monitorizasaun ba ita-boot sira-nia, ba iha progresu ne'ebé ke durante ne'e iha husi ita-boot sira-nia ema sira ne'ebé ke ita-boot sira fó ona formasaun? Sin, DNMTC eziste ne'e husi 2012, ne'e mai ho naran ida IOG, Government, GIO, deskulpa, GIO, Government Information Officer, ne'ebé husi ne'e mai to'o 2012 nia muda naran ba SEFTEC. Depois, tinan 2025, nonu governu, mai orgánika Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál foun iha númeru 5/2025, muda fali sentru ne'e ba fali iha Diresaun Nasionál ida ne'ebé maka entrega iha Diresaun Jerál Komunikasaun Sosiál iha tutela Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál nia okos. Durante ami-nia formasaun, formasaun sira hanesan ohin ha'u temi iha inísiu ne'e, formandu sira-ne'e mai husi liñas ministeriais, inklui mós media officer, jornalista, inklui mós alin sira husi finaliza universitáriu sira, liuliu iha área komunikasaun sosiál, husi universitáriu sira ne'ebé mak iha departamentu ka fakuldade komunikasaun sosiál nian. Durante ami-nia formasaun la'o, balu husi RTT, kolega balu husi RTTL, dadus ne'ebé hatudu, ha'u sura husi 2023 até à data, por volta 1000 e tal, ne'ebé maka ami prodús ona. No ami-nia alumni sira ne'ebé maka tuir ami-nia formasaun iha diresaun refere, balu mós husi Tatoli, balu mós husi RTTL, balu mós husi média privada sira ne'ebé maka eziste iha ita-nia rain ne'e. Ne'ebé kada tinan ami sempre iha halo assessment ida, husu sira-nia hanoin, oinsá ba oin ita hadi'a di'ak liután ita-nia kualidade formasaun ba iha futuru oin mai. Ne'ebé dala ruma mós sira fó hanoin, ami tuur hamutuk dala ruma mós ho formadór sira, ita-nia formadór nasionál, tantu internasionál. Ita tuur hamutuk, depois iha tinan ida liubá ami konsege tau hanoin ho ideia sira husi alumni sira ne'ebé maka pernah tuir iha sentru ne'e. Ne'ebé ami hamosu ona kurríkulu foun, ne'ebé atu eleva di'ak liután ita-nia maluk sira ne'ebé maka hakarak mai tuir formasaun iha Diresaun Nasionál refere. Espera katak tinan sira tuir mai, ita-nia avansu teknolojia sira-ne'e, ho ita-nia unidade ne'ebé maka ita hakarak transforma tuir transformasaun dijitál sira ne'ebé maka la'o, ita bele tau tan nesesidade jornalístiku futuru ne'e, oinsá ita bele haree hamutuk, depois ita bele tau mós iha unidade ida iha diresaun ne'e para ita bele implementa ou fó formasaun ba ita-nia kolega sira ne'ebé maka hakarak tuir iha ami-nia diresaun ne'e. Ne'ebé dadus sira ne'ebé maka ha'u temi ne'e, husi 2023 até agora. Tinan ne'e, inklui mós formasaun nasionál nivel 4, iha mós, sei fulan oin Agostu hanesan ne'e, ami sei mós sei ba munisípiu, postu administrativu. Ne'ebé agora daudaun la'o ne'e, 2026 ne'e, ami iha formandus hamutuk 147. Ne'ebé husi 2023 mai ne'e, 1000 e tal, ha'u sura ho ida-ne'e. Di'ak, hanesan ohin ita esplika katak ho númeru ne'ebé ke barak, husi progresu ne'ebé ke ohin ita esplika, ita presiza kria tan módulu foun ida atu bele, signifika katak ita bele atu prepara ba iha longu prazu ninian, target saida mak ita iha ba iha longu prazu atu bele kapasita liután ita-nia funsionáriu sira no mós jornalista sira ho avansadu teknolojia ne'ebé ke agora mai, liuliu AI ne'ebé ke avansadu tebes. La hatene katak tinan hira mai tan ho ida ne'ebé tan sei akontese tan mai. Sin, hanesan ohin be husi konselleira mós ko'alia, ho husi Tatoli mós ko'alia katak formasaun ne'e labele to'o iha ne'e de'it. Formasaun ne'e kontinua até ita la iha mós formasaun ne'e iha nafatin. Ne'ebé ho nu'udar ema, nu'udar mós jornalista, nu'udar mós media officer husi ministériu, ita mós tenke kapasita ita-nia an, tanba mundu agora la'ós hanesan uluk, tinan 20 ka tinan 30 liubá. Mundu agora lalais liu. Buat ne'ebé maka importante liu mak ba kolega jornalista sira, liuliu ba sira ne'ebé maka servisu iha komunikasaun sosiál. Agora atu verifika dadus sira ne'ebé maka ho avansu teknolojia ne'e oinsá mak ita bele adaptasaun, ita tenke iha abilidade ida ne'ebé maka di'ak para liuhusi formasaun sira avansadu sira-ne'e, ita bele hatene katak ita mós bele, la'ós melawan, mas ita tenke apara ho situasaun sira ne'ebé maka agora iha. Teknolojia obriga ita. Ita mós tenke, teknolojia, ema hotu hatene katak AI la'o, mas ita ema iha hanoin. Ne'e ka lae, AI la'ós yang atu naran sá, mas AI ita maka naran sá, prontu, ida-ne'e, ne'ebé tuir ha'u-nia hanoin, ida kapasitasaun rekursus umanus ne'e, ne'e kontinua atu to'o ne'ebé de'it. Ne'ebé atu instituisaun média ida atu ninia kredibilidade di'ak, ita haree ba ninia rekursus umanus. Rekursu umanu sai fatór determinante atu ita bele dehan susesu média ida, média Estadu, média privadu, iha tergantung ba iha ninia rekursu umanus ne'e. Rekursu umanus di'ak, ita-nia média sira mós ema fó fiar. Di'ak. Ha'u fila fali ba iha konselleira. Ita kontinua fali ho asuntu ohin ita ko'alia kona-ba iha formasaun ne'ebé ke Konsellu Imprensa fó ba iha jornalista sira barak liu. Persepsaun husi públiku ba iha Konsellu Imprensa katak formasaun ne'ebé ke ita-boot sira fó atu duni de'it ezekusaun husi orsamentu governu nian. Loos ka lae no ita bele klarifika? Oke. Espekulasaun ema ida-idak nian, mindset ema ida-idak nian, ne'e depende fila fali ba ema ne'e. Se nia mai ho mindset ida negativu, katak Konsellu Imprensa halo ezekusaun orsamentu ba iha formasaun, só para atu duni de'it ninia ezekusaun para bele to'o iha fim do ano bele atinje nia target porsentu, ha'u hanoin ne'e fila fali ba ida ne'ebé ke hanoin. Buat ne'ebé ke importante liu mak ne'e. Konsellu Imprensa, nia nafatin mantein ho ninia estatutu ida katak além de órgão reguladór, nia iha kompeténsia tomak atu bele fasilita ba iha kapasitasaun ba iha jornalista sira. Agora, atu garante kualidade husi formasaun ne'e ne'e, la mai ona husi Konsellu Imprensa. Maibé fila fali ba jornalista ida-idak ne'ebé partisipa iha formasaun. Pelumenus jornalista ida nia tenke define nia an. Katak ha'u hala'o ha'u-nia knaar jornalizmu ida-ne'e ne'e nu'udar profisaun ida ka, ou nu'udar servisu administrativu loroloron nian. Jornalista ida nia tenke define nia an. Se ha'u hala'o ha'u-nia servisu jornalista diária, ho ha'u-nia funsaun katak ha'u identifika isu, ha'u halo diskusaun liuhusi projesaun iha redasaun, depois ha'u kobertura, i depois ha'u mai hakerek, liuhusi faze edisaun no sira seluk, i no fim ha'u halo publikasaun, ninia garante ne'e ba saida? Se ha'u define ha'u-nia an atu hala'o ha'u-nia funsaun hodi kontribui ba iha sosiedade, entaun ha'u tenke define ha'u-nia an klaru. Maibé se ha'u sekedar mai servisu de'it 8 horas, depois ha'u fila 5 horas só para atu fim do mês ha'u tenke simu saláriu. Oke, formasaun sira ne'ebé ke fasilita, ó bele mai tuir de'it para atu hetan de'it sertifikadu. Maibé se ó define ó-nia an katak ha'u jornalista ka ema profisionál ida, entaun buat ne'ebé ke ha'u hetan, ha'u gaña, ha'u rai, i ha'u implementa. Bainhira ha'u implementa tuir matéria ka referénsia sira ne'ebé ke ha'u hetan liuhusi formasaun sira ne'ebé ke oferese ba atu mai husi ne'ebé de'it. Ida atu tau konfiansa ba ita pesoa nu'udar ema jornalista, bele mós husi produtu sira ne'ebé ke ita fó sai. Entaun garante ida-ne'e bele halo mós konfiansa ba iha instituisaun média ne'ebé ita haknaar ba, haknaar an ba, no mós brand ka logo husi ita-nia instituisaun refere. Agora, se iha sosiedade, iha públiku, ha'u la hatene persentajen hira mak mai ho mindset ida katak Konsellu Imprensa atu duni de'it ninia target ezekusaun ba saida, orsamentu ne'e, ha'u hanoin ne'e fila fali ba nia, mas Konsellu Imprensa nafatin hamriik ho nia prinsípiu katak ida-ne'e mak Konsellu Imprensa halo hodi garante ba preokupasaun iha sosiedade. I buat ne'ebé ke husi Konsellu Imprensa hakarak husu mak ne'e, bele ka lae jornalista ida-idak responsavel ba nia an, responsavel ba ninia publikasaun, atu nune'e la kontinua sai kestionavel iha sosiedade. Por ezemplu, publikasaun ka ita-nia notísia ne'ebé mak ba, ha'u la dehan katak durante ne'e straight news de'it iha. Maibé, pelumenus, formasaun sira ne'ebé ke ita tuir, por ezemplu, hanesan iha investigasaun ba iha kazu Roma, ke pelumenus ita-nia publikasaun ne'e sá menggegerkan sosiedade la. Maibé ida-ne'e ita halo ona ka lae? Se ita seidauk halo, ita la presiza hein ema seluk. Ou ita la presiza mai ho espekulasaun katak, oh, lae, formasaun ida-ne'e sei fasilita só para atu atinje de'it nia persentajen ba ezekusaun. Lalika hanoin ba ida-ne'ebá. Iha biban ida-ne'e mós, ha'u hakarak atu enkoraja kolega jornalista sira katak, hanesan ohin mana Rita dehan, formasaun ida-ne'e ne'e la presiza ema ida hamriik iha oin hodi fó referénsia matéria ba ita, mas ida loroloron ita akompaña iha projesaun, iha redasaun, ida-ne'e formasaun. Agora, fila fali mai ita. Konsiénsia ba ó-nia an katak ó jornalista puru ka, ó jornalista administrasaun. Ida-ne'e mak tenke importante. Ida fali mós, iha biban ida-ne'e ha'u hakarak atu husu katak kapasitasaun ka investimentu edukasaun ba ita-nia an, bele liuhusi formál ou non formál. Aleinde ida-ne'e, iha mós, ha'u mós hakarak atu enkoraja kolega jornalista sira katak ita mós tenke responsavel ba ita-nia an liuhusi dixiplina sira. Dixiplina ne'e mak saida? Dixiplina iha pontualidade, dixiplina iha étika, dixiplina iha morál. Dixiplina étika, ha'u hanoin jornalista ita iha ona ita-nia kódigu étika deontolójiku ne'ebé ke ita kumpre ba loroloron nian, maibé iha mós morál no mós pontualidade. Labele husik ita-nia an katak ita mai ona ita-nia ID card nu'udar jornalista, depois ema nia ajenda tuku 8, ita mai tuku 9. Ida-ne'e mós hola parte husi formasaun. Formasaun, sin. Sin. Ne'e ida, ida fali kona-ba morál. Ita ho ita-nia ID card nu'udar ema jornalista, maibé ita mós tenke hatene atu respeita ema nia personalidade. Publikasaun sira ne'ebé ke ita halo, ita tenke haree. Ne'ebé hirak ne'e hotu, iha biban ida-ne'e, ha'u hanoin tanba ita-boot sira-nia tempu limitadu, Sin, sin. Ha'u hakarak atu enkoraja ema hotu atu define loloos ita-nia an, sé mak ita. Labele loron jornalista, kalan sai fali seluk. Di'ak, ha'u atu hatutan tan uitoan de'it, sin, kona-ba durante ne'e, kona-ba meiu sira ne'ebé konselleira ko'alia, durante ne'e formasaun barak mak Konsellu Imprensa fó ona ba jornalista sira, maibé hanesan ohin ita ko'alia, seidauk hatudu iha kualidade de publikasaun, no meiu sira hanesan ohin ne'e, mais ou menus, oinsá hanesan órgaun reguladora ba iha jornalista sira, saida mak ita halo atu bele muda mentalidade sira-ne'e? Atu muda mentalidade ema ida-ne'e la fasil. Fila fali mai ema ida-idak nia an. Ne'e mak ohin hanesan ha'u dehan. Ita jornalista, ita define ita-nia an, sé mak ita. Jornalista loloos ka, ou jornalista ida oinsá. Ne'e ida. Ida fali, ita-nia pergunta oinsá? Ohin kona-ba oinsá atu bele muda mentalidade sira hanesan ohin ne'e, no mós durante ne'e ita fó ona formasaun, sin, barak ba jornalista sira, maibé seidauk hatudu iha kualidade de publikasaun. Agora, barómetru ida ne'ebé ke sai sasukat ida katak seidauk hatudu ne'e iha ne'ebé? Sé mak halo barómetru ida-ne'e? Será que husi publikasaun sira ne'ebé ke jornalista ka instituisaun média sira oferese ba mak sei nafatin sai pergunta no sei nafatin kestiona ba kualidade notísia ou kualidade produtu sira ne'ebé mak iha? Ha'u hanoin ida-ne'e responsavel la'ós jornalista ida nian. Tanba servisu iha instituisaun média ida, liuliu iha redasaun ida, ne'e la'ós responsabilidade jornalista nian de'it. Maibé super team, servisu ekipa. Jornalista bá halo kobertura, mai ne'e, depois iha editór, iha xefe redasaun, no sira seluk tan. Entaun, ha'u atu dehan katak servisu jornalista ida nian, ne'e la'ós instan. Ohin ó fasilita formasaun, aban nia halo kedas mudansa. Entaun, ita tenke iha optimis para progresu hotu, prosesu hotu ne'ebé ke ita la'o, importante mak ita konsisten ho prinsípiu ne'ebé ke ita iha. Formasaun sira ne'ebé ke ita hetan, ita gaña, ita guarda, i depois ita implementa. Hodi nune'e, neineik, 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 ita bele responde ba iha sosiedade nia preokupasaun. Agora, se karik mak iha ona analiza balu husi liur ne'ebá katak, oh, formasaun sira kontinua fasilita, maibé depois kualidade la iha nafatin, la iha nafatin. Fila fali mai iha jornalista ida-idak nian. Di'ak, konselleira, ha'u bá lalais iha parte Tatoli ninian, mais ou menus, oinsá formasaun ne'ebé ke ita atu estabelese, meiu saida mak ita buka atu nune'e bele kadi jornalista sira-nia kapasidade no oinsá bele buka dadus ba iha dadus kle'an kona-ba liuliu, ita fó ezemplu hanesan kazu korrupsaun sira. Di'ak, ha'u hanoin katak ita ko'alia kona-ba reportajen kle'an, reportajen investigativu, ne'e presiza tempu la halimar, presiza tempu, i presiza meius hotu-hotu, i presiza suporta interna no mós esterna, ne'e la'ós buat ida ne'ebé ke sira fasil. Ha'u hanoin katak buat ida reportajen kle'an ne'e mós dala ruma presiza tempu ida hodi ita aprende kona-ba dadus sira. I aprende kona-ba oinsá mak ita interpreta dadus sira. I dadus loos ona, mas ó-nia interpretasaun kona-ba dadus ne'e loos ka lae. Ó hatene ona kona-ba lei ne'e, mas oinsá ó-nia interpretasaun kona-ba lei ne'e mós loos ka lae. Ne'ebé ha'u hanoin katak, ba ha'u pesoalmente katak investigativu reporting ne'e mós la'ós buat ida ne'ebé ke fasil i presiza tempu. Ezemplu de'it ita haree dokumentáriu Pesta Babi ne'e, to'o tinan 5 ba leten ne'e mak sira foin prodús dokumentáriu ne'e. Entaun, situasaun sira-ne'e ha'u hanoin katak ita hanesan jornalista, ita presiza aprende, aprende referénsia. Ita sorte, moris iha momentu ida hanesan agora daudaun, tanba ita la presiza ona atu tuir formasaun ba fatin dook, ita iha ita-nia fatin de'it, ita bele aprende buat barak. Meius dijitál oioin ne'ebé ke ita aprende. Depende vontade i depende esforsu. Ita iha vontade, mas ita la iha esforsu mós difisil. Ita presiza mós support system hotu. Be sira sistema ne'ebé ke suporta ita. I suporta interna no esterna. Mais ou menus iha servisu laran ne'e bele apoiu ita kona-ba, ita tenke iha misaun ida ne'ebé ke ida de'it katak objetivu ne'e ida de'it ita hakarak atinje ida ne'ebá ka lae. Se, por ezemplu, ita atu halo sira servisu ida ne'ebé ke todan mak ita-nia objetivu ne'e hanesan ema seluk nia objetivu oin seluk, ita objetivu oin seluk, ne'e difisil ba ita atu bele atinje be sira objetivu komún, por ezemplu. Ne'ebé ha'u hanoin katak ita ko'alia kona-ba be sasán sira-ne'e ba ha'u ita presiza tempu, no ita kontinua nafatin aprende, pelumenus ita la to'o ba iha etapa ida ne'ebé ke ita hanoin ida ne'e dook, mas buat ne'e la'ós difisil ba ita mós ita atu atinje. Ita labele hanoin katak dala ruma buat ne'e difisil, ita koko atu dada ita-nia an. Koko took ita bele avansa ho meius ne'ebé ke iha, ho difikuldade ne'ebé ke iha. Hanesan tempu uluk, ha'u bele fó ezemplu hanesan tempu uluk ita-nian ema rezisténsia sira, sira reziste ho tempu ne'ebé ke difisil, no ema hotu-hotu la hanoin kona-ba Timor ukun an. I ikus ho situasaun difisil, Timor bele ukun an. I hanesan agora daudaun buat hotu-hotu iha, tanba sá mak jornalista labele halo investigativu, jornalista labele halo sira reportajen kle'an. Ha'u hanoin katak ema hotu-hotu bele, agora depende ba apoiu, depende ba sira vontade, i depende ba esforsu. Esforsu saida mak nia hakarak halo, importante mak ida-ne'e. Primeiru esforsu lai, rezultadu depois. Se, por ezemplu, esforsu mak la iha, ita hanoin katak rezultadu ne'e sai mai la di'ak, ne'e dala ruma esforsu ne'e mós bele, sira bele la la'o ba oin ida. Di'ak, tuir hanesan mana nia observasaun, tanba durante ne'e, iha tinan barak ezisténsia ona diresaun tékniku komunikasaun ninian, depois Konsellu Imprensa, sira mós fó ona formasaun lubuk ida ba iha ita-nia jornalista sira, liuliu asosiasaun jornalista sira mós kria inisiativa fó formasaun. Maibé ita sempre hasoru nafatin difikuldade liuliu hanesan kestiona husi ita-nia Primeiru-Ministru rasik, bainhira de'it ita-nia jornalista sira husu perguntas, husi ida-ne'e, tuir ita-nia observasaun, lakuna ne'e iha ne'ebé mak nafatin hamosu difikuldade sira hanesan ne'e iha sosiedade? Ha'u hanoin katak pergunta sira-ne'e dala ruma difisil ita atu be sira hatán ho sertu ne'e. Ha'u hanoin formasaun sira-ne'e, sira Tatoli, o jornalista hotu-hotu sai benefisiáriu ba formasaun ne'ebé ke mai husi, por ezemplu, uluk SEFTEC, agora muda naran ona Konsellu Imprensa, asosiasaun sira, husi fatin oioin, ita-nia maluk sosiedade sivíl sira-ne'e mós dala ruma fó formasaun, sira indiretamente liuhusi be sira Orsamentu Jerál do Estadu, oinsá mak analiza Orsamentu Jerál do Estadu. Ha'u hanoin formasaun sira-ne'e di'ak tebes i ha'u hanoin buat sasán sira-ne'e la iha ida mak sala, maibé ita iha problema ida oinsá maka kada sala redasaun jere ninia ema. Por ezemplu, nia hetan ona formasaun kona-ba jornalizmu ambientál, nia hetan ona formasaun kona-ba investigativu, nia hetan ona formasaun in-depth reporting. Maibé bainhira nia fila fali ba nia sala redasaun, nia hetan fali presaun oinsá mak nia bele hetan kualidade informasaun ne'ebé ke di'ak. Nia mai fali, fó fali servisu seluk ba nia ne'ebé ke dala ruma formasaun ne'ebé ke nia hetan ona, nia labele kontinua. I bainhira nia kontinua mós, nia la iha meius ne'ebé ke bele suporta nia servisu. Por ezemplu, ita hetan formasaun kona-ba husi ABCID nian kona-ba Mozo. Imajina Mozo ne'e kada média ida ne'ebé ke bele oferese hotu ba jornalista sira, ha'u hanoin katak sira formasaun ne'e bele kontinua. I se, por ezemplu, mai iha sala redasaun mak nia Mozo ida de'it, com certeza katak ema ida tenke iha jestaun ne'ebé ke di'ak para ema hotu-hotu bele iha oportunidade atu bele pratika Mozo iha nia sala redasaun. Ne'ebé ha'u hanoin katak problema ne'e iha jestaun ba kada be sira média ida-idak nian. Oinsá mak nia bele jere ninia ema para kapasidade ne'e, formasaun ne'ebé ke nia hetan nia bele kontinua akompaña. Ha'u hanoin katak kada média mós tenke akompaña ninia ema. Tanba nia iha ona hanoin katak bainhira ha'u lori ha'u-nia, ha'u fó ha'u-nia ema ida ba tuir formasaun, fila fali mai ha'u tenke akompaña katak prosesu formasaun ne'ebé ke ó hetan favór pratika iha ó-nia sala redasaun. I favór hatudu ba ó-nia kolega sira katak modelu formasaun ne'ebé ke ó hetan ne'e mak ida hanesan ne'e. Se, por ezemplu, ita la fó suporta sira hanesan ne'e, com certeza katak formasaun ne'ebé ke ita hetan hela ba ita de'it, até hela ba ita de'it, nia prátika la iha ida. Tanba ne'e mak ha'u hanoin katak sira formasaun sira ne'ebé ke hotu-hotu iha la sala ida. Depende fila fali ba oinsá mak ita jere ita-nia rekursu ne'ebé ke iha, atu bele sira ninia be sira ninia progresu ne'e ita bele sukat. Se lae ka, se ita la monitoring internamente, ita la monitoring, ita mós la hatene. Se, por ezemplu, be sira formasaun mak sala karik, se ita monitoring, oke, ita bele hadi'a. Ita mós parte ida husi sira organizasaun ida, ita tenke hadi'a mós ida-ne'e. Karik ita hadi'a internamente ou ita presiza tanba iha rekomendasaun ita bele hadi'a mós iha esternamente. Di'ak, mana, obrigadu. Sin, sin, sin. 1 minutu. 1 minutu de'it. Ha'u atu husu ba kolega jornalista sira, tenke iha abitua de leitura. Ita tenke hatoman an lee, maske abitua leitura ne'e difisil, maibé koko i koko, koko nafatin. No ida fali tan, labele husik atu podér polítiku no podér ekonómiku invade ita. Obrigada. Di'ak, tanba kestaun de tempu, asuntu ne'e interesante ba ita atu diskute, maibé tanba kestaun de tempu atu hakarak de'it, ha'u bá fali iha konselleira, ita bele fó hela ita-nia mensajen ba ezisténsia Tatoli agora ba iha dékada ida-ne'e. Tempu ita-nian. Oke, 1 minutu. Sin. Dala ida tan, parabéns ba belun sira hotu ne'ebé ke haknaar iha Ajénsia Notisioza Tatoli. Hahú husi nia ezisténsia to'o mai agora, husi superiór anteriór no atuál, nafatin mantein ba vizaun no misaun ne'ebé ke Tatoli iha, nafatin mantein ba prinsípiu sira ne'ebé ke iha, define Tatoli nia an ho loloos nu'udar ajénsia notisioza, labele define an sai fali kompetitór ba média, instituisaun média sira seluk. Maibé tanba ita-boot sira hanesan ajénsia notisioza, ita-boot sira duni mak sai referénsia ba iha média sira hotu, no uma Tatoli tenke nakloke ba média sira seluk. Ya, bá fali iha diretór ita. Pergunta hanesan, ita bele fó hela ita mensajen ba ezisténsia Tatoli nian agora kompleta ona dékada ida. Di'ak, obrigadu. Lori Diresaun Nasionál Formasaun Téknika Komunikasaun nia naran, hakarak hato'o ba parabéns ba Tatoli ba dala 10. Espera katak nafatin imparsiál, sai fonte kredibilidade entre povu no governu. Ikusliu ba kapasitasaun ne'ebé maka ohin naran sá, liga ba ita-boot sira-nia tema ne'ebé maka jerál, ha'u naran sá. Transformasaun dijitál fó mai ita ferramentu, inovasaun fó mai ita métodu foun, no kredibilidade sai hanesan ita-nia fuan no klamar. Obrigadu. Di'ak, ha'u bá fali iha mana Rita, ita bele husik hela ita-nia mensajen ba ita-nia ezisténsia dura kompleta ona dékada ida. Di'ak, obrigada barak, parabéns ba Tatoli i parabéns mós ba públiku. Ezisténsia Tatoli tanba iha públiku, tanba iha Estadu. I tanba omehi ida ba sira dezenvolvimentu Estadu ida-ne'e. Ne'ebé ke parabéns ba ita hotu, ba timoroan tomak, i ba ukun-na'in sira ne'ebé ke sira ukun atu kontinua nafatin tau matan ba Tatoli, Tatoli ita-nian, ita-nian hotu. Obrigada barak. Di'ak, mana, obrigadu ba ita-nia tempu. ne'ebé bele mai ona iha estúdiu ida-ne'e. No mós ba iha diretór, obrigadu barak ba ita-nia tempu bele responde ona ami-nia konvite. No mós ba konselleira, obrigadu barak tanba bele responde ona ami-nia konvite. Di'ak. Di'ak, maluk haree-na'in sira hotu, ida-ne'e mak programa entrevista eskluzivu ho modelu talk show ba edisaun ohin. Ha'u Hortensio Sanches, hamutuk ho ekipa produsaun sira hotu la haluha hato'o obrigadu i adeus.